Nkento umosi wakala natanga madia, ntangu mvita yakala ku Mbwila, mama Mafuta mu sipatala Mposo, mpeve imukulumukini, mukembi vo, lomba dio kwa Bakongo bavanga makabu ma bisambu mu sambidila nsi. Ah, bikisa molimo na yo, makamba pamba tusa. Bakamba vo mono Nzambi a Mpungu yabavana Kongo, kimvwama yatula kuna, kifwiti kubatomisa mu kinsuni, basadila nsi, bisambu bia sambidila nsi. Mais lomba Bakongo bakatula kitantu, bawizana. Yaya Mafuta wabokisa kabu diandi, wayantika zieta, bele ku zandu dia Mbala, Mbala i zandu dia Banana. Banana ka nkumbu ya Bakongo ko, mu ntangu ya bakulu beto Mbala bakele yo bokilanga. Mais mu ntangu mindele bayiza, mankondo mamingi makele tuka ku Mayombe, bakele kwiza sumbanga kuna, lweyi kuna tala mankondo mamingi na mingi, ya kuna kuna zi banane, banane, banana. Banana ka nkumbu ya Bakongo ko. Mbala, zandu nene yakala kuna, mama Mafuta wele kuna. Yandi bakamane mpeve, banlombele mu sikimisa Bakongo, ki kana sa, kuna bavo zandu dia nsona diena ye kuna, wele ku zandu. Bantu bameni kutakana, e bayaya Ludimba, e Ludimba, vovele, vovele, vovele. Bana kutusa mavata, ako kutukele, ngunza musi nkento kele kuna, tala maka kembi, tala maka kembi. Yaya Mafuta wenda ku zandu ya Mbala, wenda ku zandu ya Mbata, wayiza ku zandu dia Mpumbu, wenda ku zandu dia Manianga, yaka ku Ndamba Luozi, wazieta, wazieta, wazieta. Makabu ma bisambu masaluka mamingi na mingi mu nsi, bantu bayantika nionga, lomba kwa bakulu, kidi vo lusakumunu lwiza, Bakongo basikama, bawina, ye kinkole kiakatuka. Ntangu yoyo, mwana nkento mosi, nkumbu andi Vita Kimpa. Se diandi ye ngudi andi bakala mu dibundu dia mpelo, mu congrégation ya Saint Antoine, Santo Antonio. Kuna bakele kwenda sambilanga, ve mabeni bakala kuna, se ye ngudi. Bawu diaka bamona vo, ah, mais mama Mafuta kakembi vo tasambilanga nsi. Kuna beto ya congrégation ya Saint Antoine, mbote bayantika sambila nsi. Ni bayantika sambila nsi kuna. Samu bu walwaka kwa bampelo, kuna te kuna kwa beno diaka bu lumanisi mameno, basalanga kuna, tiawu basambilanga kuna. Bampelo bafwema, ni bakanikina vo, kwaku kasole sambieno meno ko. Bakongo bakala kana kuna, bakabane mu ndambu zole, bo bakala balemvuka, batoma dia mungwa wa kimpelo, bonso ngombe kadianga mungwa, ukulemvulanga, bayambula mu sambila nsi, babakamani mpeve ya milumba, trembling, buzengi. Mpeve ya nlongo, ka yena kintwadi ye. Wamana mona muntu umonanga wonga, ka kena mpeve ya nlongo ko. Kadi mpeve ya nlongo, me mwa dozo sa fioti, grain ya sable, sa fioti, vikulumukini, diambu dia kabanga muntu wa muntu katula wonga. Muntu wena mpeve ya nlongo, kamona kwandi wonga ko. Kana futu muna mzeti, muntu ya banga kate, mi bakukanga i muntu yo. Wonga ka wena ko. Mpeve ya wonga, ka yena mpeve Tata Nzambi Mpungu ko. Buna bakaka babaka mawonga, bayambula, yaya Vita Kimpa, ye babakala bankaka, ye matoko mankaka babo, abe tufweti sambila nsi eto, mwe tukatukene kweto kwa mpelo, tweta vanga kabu dieto dia nkaka. Bele vanga kabu dia nkaka, ni bakala vema beni ku congrégation Saint Antoine, batala mako, oh, bana ba Santo Antonio, beti luta ya Vita Kimpa. Bana ba Santo Antonio, yandi bo me beto katukidi kuna. Bayantika sambila bonso bobo, mboki yandi yaya Vita Kimpa, ubeti sambila, wayantika zakama, sabi yandi kibaka mapele. Zakama, zakama, yandi kibikula misamu. Allez mwa mfundu kati beto, jeune fille, monsieur, 21 ans kena, kuna kansi, yandi, hein? Yandi, songeno photo kwa mbuta Malembe, katala yaya Vita Kimpa. Mfumu ya nene mama yema. Yandi bo jeune fille mosi. Yandi kuna zakama kazakamanga. Bo yandi kidi zakama, bikula. Mbuta Malembe, kusi kiaku, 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 yo. Mfumu ya nene mama yema. Kuna, kuli yo, yandi kazakama. Yandi kazakama, e bazimunina yaya Vita Kimpa, bakamane kimbevo. Babakama kimbevo, bansadisa, bansadisa, kimbevo ka keti manisa ko. E lumbu kiankaka, fwidi. Mwangisi nsangu, mavata makutakane, kibau mwana nkento mosi 21 ans, mimvu 11, wafwidi koko. Mais babu ka tuna fika kunzika ko, kadi se diandi mu nzietolo kayele. Na bo se diandi wayele mu nzietolo, ka tuna fika kunzika ko, fidiseno bantu benda basosa se diandi. Bayenda sosa se diandi, se diandi kayiza lwaki ku vata, kuna mvumbi mene sa bilumbu bitatu. Tata bu kavwama, kavwama sia mwana andi, mbokini babaka nzila mu kwenda kunzika. Bakutuzangula mvumbi, zibudi meso, yantikidi vova: Ki kiaki, kiambe nge fwa wafwidi, mono kiafwidi ko. Ah, a beto ngudi za bakento zayi kufwilanga muntu. Ni mono kiafwidi ko. Bu yakala monanga nitu mpasi, yamona mvaikidi vava va mbata ntu. Mboki mbwene nsisidi nitu va ntoto, yandi yenda ku nsi ya mosi ya ntoko beni, bakulu enda bwana kuna, bakulu bobo bo, ni bansakumuna, bakulu bamana nsakumuna, bamana mbieka, ni bankamba vo yavutukisa ku Kongo, ngenda yasikimisa Bakongo, twatungula Mbanza Kongo, mboki twasola ntinu wa mpa, ntangu yo mono salu kiame si kiamanisa. Kuna salu ki bamvene, sikimisa Bakongo, tungula Mbanza Kongo, ziona bidimbu bia kintinu bayiba kwa bampelo, wutila be ku Mbanza Kongo dia Ntotila, mboki sola ntinu wa mpa, bu ngina kumbieka, mono salu kiame kimanisi. Salu kiokio bamvana mono mpe, sikimisa Bakongo, yo nzikisa, mboki si yabieka ntinu, kuna yala Bakongo. Ntinu ngina bieka. Tata Vita Kimpa wakutikisa mintwenia za vata diandi. Yandi vo, tuka lumbu kiaki, lwiza lwabakanga malongi kwa mono, bu lumeni baka malongi, lwendeno ziete mu mavata, mu kwenda longi malongi momo mo. Bakongo bayambula kitantu. Bayambula maketo, tuwizaneno, katekanga nsi kwa bampelo ko. Ema, ema, tukubamene mu tungula Mbanza Kongo dia Ntotela. Ntinu mosi fweti kala. Bizi baka malongi kwa yandi, eti kwenda mu mazandu, kwenda mu mavata, longa, sikimisa, sikimisa, sikimisa. Lumbu kiaki ya Vita Kimpa katelama kwandi yandi vo, bwabubu, beno bantwenia, bongeno bitanzi. Bambata mongo a Kongo dia Ntotela kwenda vana vakala mbanza kintinu, ya kituka mfinda, kuna tuna kwenda sambilila. Mina teno bitanzi, e zinsengo bia bionsono. Ya Vita Kimpa wele kuna, mfinda ya nene, yandi vo soleno bakulu kiaki. Bameni sola, luntungila nzo. Mvita, bantu bamana tina, mwana nkento mimvu 21 yandi wonga nkatu, militaire za Lukezo zikwendanga kuna ba Portugais, bavondanga bantu kuna, kio bantu ka bana vutusa kuna ko, yandi wele kuna. Beto wa, mangeti kamba. Bayokele Mbanza Kongo. Lukezo fidisi militaire zandi bakenganga zunga kiokio kivo, ka luna tungulula capitale yeno ko, ka luzi yonzama diaka. Bu lwakala zakama beno ye wonga, mwana nkento mimvu 21 yandi vo, ndolono kuna, mono kuna ngina kwenda. Wele kuna. Zengeno minti, hateno fulu kiakiki, luntungila nzo, mono bwabu vata diami i diadi. Beno yandi kakwizanga mu baka malongi, kulumuka mongo wa Kongo dia Ntotela kuna longi bantu, nate ye, si luzina lungana. Buna lumbu ka lumbu, nlongi mia ya Vita Kimpa, bameni sala sambila va mbata mongo wa Kongo dia Ntotila, basidi vwata mpu zau, yo ilumwene, tambala kia nsanda, kiaki kina ya Vita Kimpa ku ntu, buna bakele vwatilanga, basidi kio vwata bonso bobo, yandi kibeni ya Vita Kimpa toujours tenue ya vert, kimbundi kia vert. Ye kima kiandi kiokio kia nsanda, kia jaune, va mbata ntu. Mvwatulu zo za mambu zena, ka lubanzi ko bu yayi mode, ka mode ko. Nlongo kibeni ya Vita Kimpa, balweki va Mbanza Kongo yandi vo, ka ngina katuka diaka vava ko, biza bavonda. Kansi ngeye, ye ngeye, ye ngeye, lupasula zi boulevard va Mbanza Kongo. Lupasula zi balabala. Somika bitungu, zimpangu. Ngeye lupangu lwaku lwani. Ngeye nlongo kiami lupangu lwaku lwani. Ngeye e luna. Zimpangu kayandi tuba kabila bana. Muntu muntu katunga nzo andi. Nzo ziyandikidi telama. Ziyandikidi telama. Bana manisa bakulumukini mu mavata. Kwenda longi nate kwaku. Nate kwaku. Kwenda nate ku Manianga. Longa. Bantu batambudidi nsamu, bana kwiza ku Mbanza Kongo, bamuveni lupangu, bamuveni lupangu, à un moment donné, 100 000 habitants ku Mbanza Kongo. Ya Vita Kimpa, kamona vo bwabubu, nsamu utomene mwangana, Mbanza Kongo vutukidi tungululwa, yandi vo, kima kisidi bwabubu. Kima kisidi bwabubu. I mu ziona bidimbu bia kintinu bi banata bia nkaka ku Bula, bia nkaka ku Kibambi. Mu mpangi zame, kitembo kia nene kia nikuka ku Kongo, e malongi ma yaya Vita Kimpa. Kinunu kimosi kia nkento musi vata dia Mpozo, yaya Mafuta. Yandi watekela mu kwenda sikimisi bantu. I mu diambu dia yaya Mafuta, ba yaya Vita Kimpa basikimina, ye vanga kabu dia bisambu. Kinunu kia nkento 75,000, yaya Vita Kimpa 21. Kinunu kiokio, yo nzekese nlongo kimiandi mia mionsono vo, ndolo tatala ntekolo ami Vita Kimpa ku Mbanza Kongo. Yaya Mafuta kalwaka kuna ye bantu bandi babingi na bingi. Ni bawizana yaya Vita, yandi vo, kabu dieto dieka kabu dimosi ye ngeye. Kansi mono nge ka wanuna, nge menga makinu ma nkunzu, nge kala nkumu wa kabu diodio. Yaya Vita Kimpa ye kabu dia yaya Mafuta masangane, ye makabu mamole, mayantikidi nata nsikumusu ya ngolo beni mu nsi, e mu nzo Nzambi za bampelo. Bavilakane mu tanga Bibila, yasala kubasonikina ku binsenge. Ya bavilakane mu tanga, bana lwaka kuna, yaya Vita Kimpa kaka beti singa, beti vo, e tangeno Bibila. Yandi kaka beti vinganga, a lukeba, yandi nkadi a mpemba, ka lulandi ko, excommunication, Abraham na meka ebu, bavilakane Bibila, yaya Vita Kimpa, yaya Vita Kimpa, yaya Vita Kimpa. Yandi vo, bwabu Mbanza Kongo itungulu. Bwabu nganu, bidimbu bia kintinu bifweti lwaka ku Mbanza Kongo, kidi vo bu tuna sola ntinu, twamvwika mpu, sabala bia bionsono, bia ntinu. Kansi bampelo babaka bio, baneti bio ku bula dia Soyo, bakaka sole, ndambu baveni kwa Ndom Petelo, teka lunda ntete biabi bie, ndambu ka tuswekele, buna nunga mbuta kudikila. Ndambu ka baveni kwa Ndom Nzwau, teka lunda yayi mbuta kudikila, ya babole tu, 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 ntantu wau bafweti kufa, tu, tu, bau na bau kwa kufa na kwau, bo kinzenza, weti nwanga kafe kiandi baniangalakata oyo, mu nwanga kafe kiandi kena, kuna tu, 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 bavilakane mvita mpulusu wa Kongo, fingasananga kwau, nwanasananga kwau. Ya Vita Kimpa filisi nlongo kiandi ku Kibangu, kwa Ndom Petelo, vutula bidimbu bia kintinu, vo kuzolele bakatumbuka bakulu ko. Filisi nkanda, nzaki wa ya Vita Kimpa vo, saba keti kwita ku Mbanza Kongo, tiana tabi, ne muketi kaka mvumba. Wamona vo vutula. Bu kana sala, Père Bernardo da Gallo, yandi vo ngeye, tu n'es pas digne d'un croyant catholique, hein? Kusolele, nge muntu wa mbuta beni, mwana nkento wa mivu 21, une petite fille, kila nsamu, ye nge kwenda kwa yandi, avo mbila yoyoyo, avo mbila yoyoyo, vo mbila yoyoyo. Ndom Petelo, weni. Ndom Nzwau mbila mosi. Ya Vita Kimpa kana fila zintuma kuna, tambulili mu kwiza, Père Lorenzo da Lucca kalokolo mu vwandila kuna, sobele kwandi diaka. Ya Vita vo, mono kibeni ngina kwenda bwabu ku Kibangu. Bu kalwaka kuna, ba Kianzala, Père Bernardo da Gallo, wizi bwabana ya Vita Kimpa, mu teza mu kumuvweza. Vita Kimpa, eh? Ni ngeye ukambanga ufwanga, ye fulukanga, ukwendanga ku zulu, kansi unkambe, kana mono nzeyi vo, bandombe ka bena ku zulu ko. Basantu babonso mindele ka mina. E buna vo nge ku zulu ukwendanga, unkamba basantu bakwa bandombe bena kuna. Ya Vita Kimpa yandi vo, mono ku zulu ikwendanga, mais kuna ku zulu, ye zimbasi, ye mindele, ka bena bandombe ko, ka bena mindele ko. Kadi ntemo bena. Mfutumuni samu miankaka, ya Vita veni mvutu miankaka, miankaka, bamukumbidi lozi, e bazimuna, ya Vita Kimpa lweki ku Palais Royal ya Ndombele. Bamokene yandi, bamokene yandi, bamokene yandi. Kuna bampelo bameni tulanga songi songi, kuvani bidimbu ko, kuvani bidimbu ko. Bamokene, bamokene, bamokene. Yo, wakala kuna, wakala, kata malanda yandi. Une jeune fille de 20 ans, na beka yandi ko ti vo muntu andi yo. Kabonga bidimbu, ti yaya bidimbu, yandi. Mambu, mambu. Ya Vita Kimpa kasala bio, bakavutukisi ku Mbanza Kongo. Nkembo wa nene beni wakala kuna. Nkembo wa nene beni. Nkembo wa nene beni. Ndon Petelo, bu kavana bidimbu bia kidini biakala yandi kwa ya Vita Kimpa. Lumbu kialanda, kengi bifunda biandi, mono ngiele kwami ku vata diame. Donc, katukidi ku vula dia bampelo, mono mvutukisi ku vata diami. Vata diandi ku Divululu. Kayenda kuna, bampelo balendi kuna. Nsoni weti kutufwisa, vutukisa ku vula dia bampelo ku Kibangu, kintinu kiaku, kintinu kiaku, yandi vo, ka ngina kwenda kuna diaka. A kansi nge sekele zingi twakusongele, bo ka diambu ko. Lubokisa minkwikizi mia bampelo mia mu tunga kiaki. Bantungidi Palais Royal ku vata diandi. Buna kuzolele kwenda diaka kuna ko, nge kaka ni ntinu kansi vwandanga kwaku vata diaku. Ya Vita Kimpa wele ku Bula. Babwabane Ndon Petelo. Buna mankoma meni kotanga. Kalwaka kuna, wamumokisa, wamusonga mambu. E bazimuna Ndon João, bongele bidimbu bia kintinu, bia kavutuka ya Vita Kimpa. Ya Vita Kimpa vutukisi ye bio ku Mbanza Kongo, e zayisi vo bidimbu bia bionsono bia tumeni baka. Mbanza Kongo i bayoka, imeni tungululwa. Kibisidi bwabu, ntinu wasolwa, kavanga luyalu, ye yala kanda dia Kongo. Mu ngonda ya mai, ya Vita Kimpa ye ya Mafuta bayenda ku Nsoyo, à 200 kilomètres de Mbanza Kongo. Mu maza. Mu kwenda salisa nsikumusu. Sikimisa Bakongo. Bamanisi lukuku ku Nsoyo, mu ngonda ya mai, bavutukisi ku Mbanza Kongo mu malu, kola kuna ya Vita Kimpa yandi vo: Kalwaka kuna wizi bwana madubi ma mavata ma Bakongo. Kadi mfumu za makanda kabokisa ku Mbanza Kongo, i vo biza. Katuka ku Nsoyo, wizi ku Mbanza Kongo, wizi bwana mfumu za makanda bena kuna. Yandi vo diambu dia lubokelele, nsuka mvu wau tufweti vota ntinu. Mbanza i bayoka, tala. Imeni tungwa, bidimbu bia kintinu biabi bivutukisi, bwabu, Bakongo babonsono bazolele kintinu, bavana candidature yau kwa mono, mboki, nsuka mvu, ye beno, mfumu za makanda, lusambole ibole, twavwanda va kimosi, mu sola ntinu wa mpa, kuna yala Kongo. Bawizana vo mu nsuka mvu, mfumu zo bavutukisi mavata mau, yaya Vita Kimpa, bu kasala, vutukisi bantu bandi yandi vo, kidi vo nsololo yakala ya biza. Kisombe tuna kota. Ça fait carême ya nene. Carême tuna vanga bilumbu 40. Bankaka si basambilila mu mavata, bankaka mu zimfinda, mu bifulu bia solwa. Yaya Mafuta wasala ku vata, waka wanuna beni. Yandi wasala mu sala twadisi nsikumusu va vata, va Mbanza Kongo. Yaya Vita Kimpa, kabula nkadi bayaya, baba bayenda mu mfinda, kuna vangila carême yau kuna. Makabu mamingi na mingi ma bakento babakala, bayenda mu mfinda zankaka. Mboki mu ntangu bakala vanganga sombe kiokio kio. Nsangu zalwaka kwa Père Lorenzo da Lucca. Ba, mais Vita Kimpa kwa ndaka yele mu mfinda keti sila kisombe kia bilumbu 40. Basala baka masoda ma Lukezo, militaires za portugais. Kuna zie, mfinda, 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 te kuna ku bakadila. Bazungidi mfinda yoyo. Bizidi, bakengi yaya Vita Kimpa. Kengi moko ye malu, bo baka bakala yandi, meni vondwa, bavondele babonsono, yandi mosi wasala. Bau vo, tufweti kunata ku Divululu, ku lumbu lwa Ndon Petelo. E buna vo tini kia ndeke na vava va, ka tulendi zieta yandi mu mwini ko. Bamana kumumona mu mwini, ntwenia zandi si zafwema, mvita si yabwa, yandi bana ziona. Kuna bankanga, bana mona vo bwisi bukiele, baswemi yandi mu mfinda za nene, zakala ntina nene bonso bwabu. Bana mona vo bwisi budididi, allez, mu ma, mu ma, mu ma, bazimunina, balweke ku Divululu. Père Lorenzo da Lucca wena kuna, Père Bernardo da Gallo wena kuna. Bakubikidi tribunal yau mu fundisa yaya Vita Kimpa. Vita Kimpa, nsamu wena wa nkufi. Wamana tambudila vo malongi ma walongele mena ma nzimbukusu. Ye kamba mbazi kwa bantu vo: vutukiseno mu mpelo, twakulemvukila, twakuyambula kwaku, wavutusa kwaku. Wamana bisa mu vanga dio, vonda tuna kuvonda. Bwe tele, ya Vita Kimpa kavana mvutu ko. Kaketi vana mvutu ko, allez basoda, allez. Bayantika kumbufa. Bufa, bufa, bufa. Mais ya Vita Kimpa beni vimba. Ndumba ya ntoko beni, ndumba ya ntoko beni, yaya Vita Kimpa, ndumba ya ntoko beni, ya bameni vimbisa mu zuba. Bazubidi, Père Lorenzo da Lucca weti zuba. Zubidi, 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 ya musi tumini basoda bazuba. Bavutukidi kiuvu kiau, Vita Kimpa. Kiuvu kieto i kiaki. Keti si watambulila mbazi, watelama va ntadisi ya nkangu ye kamba vo malongi maku ma luvunu mena, ye vo bantu bameni dina mu mpelo, kadi bu diakituka bonso bampelo bana bula ngunga ku nzo Nzambi, bantu batanu. Nzo Nzambi zakele kalanga vo 1000 personnes bakotele mu kati, cinq personnes. Bantu ngongo awu. Bantu bameni dina, tambulila vo malongi maku ma luvunu kidi bavutusa mu mpelo. Ya Vita Kimpa kavana mvutu ko. Bampelo bafwema beni. Bufuku bakala kunsambisanga, tiya banamika vana, bikeka biakala vana, biakala yokanga, nsende zikalanga muna, zuba menga meti vaika. Ka kuna vana mvutu ko, ya Vita Kimpa kayeti vana mvutu ko. Bazimunina, ya Vita Kimpa watuntuka fioti, ça fait 12 ikulumukini, ni kabavana mvutu. Yimbeno mvutu ikabavana, kadi yena mu nkanda wau. Mvutu yoyo yena mu Maniema, kapu kia 47. Maniema, kapu kia 47. Maniema, kapu kia 47. Tini kia 60 nate 69. 60. Tanga. 60. Ntanga. Donc bazubidi, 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 vana mvutu. Baketi vana ko, bazimuna bwabu zole vana mvutu. Yandi vo, bisi bwa bakamba vo, kakamba vo malongi mandi ma luvunu, ye malongi makedika mu mpelo mena, ye bantu bavutuka ku mpelo. Yandi vo, momo mayawa kwa mwela Kongo, i momo yasongele kwa nkangu a Kongo mu malongi mamo. I yandi kibeni mwela Kongo wantuma vo, wenda wasikimisa nkangu. Wenda wazibula nkangu meso. Wenda wabalonga mama takusongele. Wenda wavutuka tungisa Mbanza Kongo. Ye engwa kwa ndiona una kolamana lutumu lwalu, kadi lutukidi kwa beto. Mamo ma yalongele, i kieleka kiatukidi kwa mwela Kongo ku masa. I dina, kadi lendi lendakana kwa mono nkutu ko, mu bangisa mo bwabu. Vo i mu diambu dia nzengolo ya lufwa yena yeno mu mintima, ka ngiena wonga ko. Ntambudidi lufwa, diambu dia mpulusu a Kongo dia bakulu bame. Kadi disundidi mbote kwa mono mu fwa, kansi ka mu vova mpova yimosi nkutu ko, Ilenda fwasa kisalu kia nene ki yasadidi ku Kongo. Ngieti tambudila mu fwa, ka mu diambu dia masumu mame ko, kadi mamo malwamfundidi mena ma luvunu. Kansi ngieti fwa, kadi lolo i lukanu lwa ntantu miame, mu diambu dia mpulusu a Kongo ya bakulu bame. I nitu ame kaka luna vonda. Kansi mono kibeni, ka luna lenda kunvonda mpuku ko. Kadi Tata Nzambi a Mpungu i mpeve, mono mwana andi mpe ngiena mpeve, ye mpeve yakala, yena ye ina kala, nitu ame i mvwatu ame kaka, nitu ame ya kinsuni i ntoto wa mpamba. Lulenda yo vonda mpe, ka ngiena yo ngindu nkutu ko. Nitu zankaka za mpila mu mpila zena yame. Nsilulu za Tata Nzambi a Mpungu zena yeto vo, si kabwisa nsi zazo zina zoma Kongo, ye sakumuna bakundi babo ba kanda dia Kongo dia Ntotila mu nza. Bakongo babingi na bingi lwamene vonda mu nsi yayi. Kimvwama kiakingi beni lwamene yiba mu nsi yayi. Mfuka ya nene yena yeno va ntadisi a Kongo diadi diafwesi. Diambu dia mbalu za ntima mieno, ye kivuna kia mavanga meno, lweti tatamana kudikila kizitu kia masumu va ntandu a ntu mieno. Diambu dia masumu momo, Mfumu Nzambi a lunungu una kulubwisa ye kuluvutula ku nima mu nza ya mvimba. Ngieti dio vutukila nkumbu tatu, vo mfuka ya nene yena yeno. Ka luna lemvukulwa nkutu ko, vo ka lufutidi yo ko. Mbwetete ya mbwaki yeti telama ku Asie bwabu. Mbwetete ya nkaka yeti seluka ku Kadialu. Nkosi ya mbakala yeti samba ku Kongo dia Lwangu. Ntangu kwa kanda dieno dia Mputu dina vutuka sa vava ntoto wa veno kwa balungu. Nkumbu a yenge kia Kristu lwanata ku Kongo. Kansi taleno mbutu mia mavanga meno. Bantu babingi bamene kupika ye vonda mu nsi yayi. Moko meno mena ma mbwaki mu menga ma bantu. Menga makondolo bila. Nitu ame mpe bwabu si lwavonda yo. Kansi tomeneno luzaya vo mbwetete imeni kulumuka ku Kongo. Ye vo mbwetete yoyo ka ina vutuka nsima diaka ko, nate Kongo dina vutuka kituka Kongo. Vo tombe kia mavanga meno kimene funduswa bwabu mu mazulu. Ye vo Kongo dia mpa dina kala nsi ya kinzambi beni, kansi diambu dia masumu meno, diambu dia mavanga meno ma nzimbukusu, fulu kia nganga Nzambi za nzenza ka kina kala nkutu ko mu Kongo diodio. Père Lorenzo da Lucca kawa vova zazi, wafwema mu ngolo zazonsono, wayantika dila. E bayantika bufa yaya Vita Kimpa mu mpila ya kiadi. Ya mvimba bufa, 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 yaya Vita Kimpa tabukidi ngambu. Fuku diodio kaka, bampelo bakutisa mimfwikisi mia Kristo na dibundu dia mpelo, mavata mamonso ma kinzumbita bavo, lunata zinkuni zazingi ku dibulumbazi, nsangu zamwangana kwa konso. Bakristo ba Kongo banata nkuni zazingi beni. Yaya Vita Kimpa mu fuku tabukidi ngambu. Bazimunina sikamane diaka. Bwe tatamana tala bampelo. Babo Vita Kimpa, tweti vutukila kiuvu kieto. Wena wakubama mbazi, mu tambudila, mu vutula bantu mu mpelo evo kani? Ka bavana mvutu ko. Vita Kimpa, ya Vita Kimpa wasakama, ye wayantika tambula mona meso. Mona meso momo mo, yandi wayantika mona kiamvu, Nkanda. Telama ku Kongo, na zeye mu mazulu, i wamona bantu bakala kulumuka ku kikanda kiokio kio. E ndu wizidi, zietele mavata ma Kongo, vutukisi mu kikanda wele. E ndu wizidi, e ndu wizidi, e ndu wizidi, beti kumukamba vo ti mona, landila ngeye, twafila ntumwa zazingi ku Kongo, zina twatamana landasana, nate nsilu twasila Kongo, zina lungana. Ya Vita Kimpa, mu mona meso mandi, ena masonama mwamu, ena mo tanga mu Maniema kapu 27 kaka kiokio kio, tini kia 75, nate 76. Ya Vita Kimpa sikinisi Bakongo. Mbanza Kongo imeni tungwa. Bazolele sola ntinu, bakengi, mbazi zi bavonda. Maniongo mu ntima. Bansongele vo tala, ntumwa zina zatamana kwiza, nate nsilu zina lungana. Bamana mona, mweni umosi mu ntumwa zozo wayiza, safasi kavanga kwa bampelo, ya Vita Kimpa tomeni mona kiese. E bakala kundianga kiuvu: Vita Kimpa, mbazi tambulile evo kani? Yandi mambu mankaka keti kubakamba. Kika yandi kubakamba, ndinga yakuluka yandi vo: Mbwetete ya nsilulu ikulumukini ku Kongo. I dina bantu bakele mu tombe bamwene ntemo. Bobo bakele mu bwangala bamwene kieleka kia nzila Kongo. Bantu bakele kole za wonga beka makesa. I dina ntantu mia Kongo mieka wonga, ntantu mia Kongo mieti zakama. Kadi mameme ma nkento ma Kongo makitukidi nkosi za mbakala mu mvita mpulusu wa Kongo. Kadi sabala kia tiya kia mbwetete ya nsilulu kimene bedisa ntantu mia Kongo dia Ntotela. Kadi kisalu kia ndiona wasweka mu mazulu kimeni buta ndandu mu dinza dia mfumu eto. Bika mwela ami wasika mfumu, ntangu ika imani. Confusion. Bavo Vita Kimpa, est-ce que mbazi si wavova, yandi mankaka keti kamba? Ka bantu ba mvutu beti vana beti dimba, mankaka keti kamba. Bwisi bukele, le 2 juillet, mu nsuka na bu, nkuni za ngitukulu beni banamikini tiya. Père Lorenzo da Lucca, Père Bernardo da Gallo, ye Ndom Petelo, Vita Kimpa, mpova yaku ya nsuka bwedi? Ka ngiena ye mpova ya nsuka ko. Nitu ami yayi i fintoto ntoto kaka, ka ngiena yo ngindu ko. Mo mantuma bakulu ba mwela Kongo, i momo kaka. Bakengi moko, ye malu, tiya tweti lema, bongo ya Vita Kimpa, asiki. Lwaka ku tiya, ya Vita Kimpa waboka mu ndinga ya ngolo: Yesu, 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 tala mavanga ma mindele, banata nkumbu aku ku Kongo. Dingala le, kadingala, kadingala. Yesu, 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 bamindele bau vo, ngeye ni mfumu au, ye ngeye wabafidisi mu tengula menga makondolo bila ku Kongo. Dingala le. Dingala le. Ya Vita Kimpa boka mu ndinga ya ngolo: Mwela Kongo, mwela Kongo, mwela Kongo, bana ba Kongo bena moyo. Mpeve andi yavaika mu nitu, nitu yazelangana ku tiya. Ngimbi ya ntima nsi. Yimbila nkunga Malungane, Malungane. Yaya Vita watwadisa kwa mpeve, ikadila ndeti mukula kambedi, yo kazengula kanu wa lufwa. Mu tala kitole mpasi za bandombe, yaya Vita watwadisa kwa mpeve, ikadila ndeti mukula kambedi, yo kazengula kanu wa lufwa. Bukula mvimba ndola nkento mu misinga. Bukula mvimba kadila. Nitu yawonso ya mvimba bamosi mu tanina ndombe. Bukula mvimba ndola nkento mu misinga. Bukula mvimba kadila. Nitu yawonso ya mvimba bamosi mu tanina ndombe. Masoda ma mpelo ya kuma udaluka, bayangalala mu kwata kedika. Ibatumina Bakongo mu ntama kuni, ye kulosa kubenga ya tiya. Masoda ma mpelo ya kuma udaluka, bayangalala mu kwata kedika. Ibatumina Bakongo mu ntama kuni, ye kulosa kubenga ya tiya. Bukula mvimba lo. Lwisa bawonso mu Mbanza Kongo. Zuka bawonso lwiseno. Twatunga Kongo dia sila Tata, nge ngolo zeto, Tata Nzambi a Mpungu. Babo ku mpemba tuwa. Menga ma nzinga mena mu mpasi. Mpeve zawonso tuyikameno. Ntantu mesisa Kongo dieto. Owanga mbila, Tata Nzambi a Mpungu, yo sika Kongo tata dio, nsindu zaku ziwasila, katula ntantu mu nsi ya Kongo. Tata na nlongo, tenga ntangu, kingole kia bandombe kina tatamana. Kimvwama bayiba ku Kongo. Menga batengula ku Kongo. Beti kwiza diaka. Yoka makanda, kukosa makanda, muna tasida, mudiba. Tata na nlongo, tenga ntangu, kanda dia bandombe kina tatamana. Ngeye wavanga mindele ye bandombe. Nge wavana nsilu kwa kanda dia Kongo. Nge wavana ntoto kwa kanda, kanda dia bantu. Tata nani kondolo ntoto? Nge kwa nani wavana lendo mu kwiza mu Afrika, mu tatamana tana bandombe ye kubalunda mu kinkole? Nge ntangu tata, mansanga za makanda dia bandombe mana tatamana dada. Nge ntangu tata, kanda dia bandombe tatamana boka. Tata dia longo, kembesa kufwa kiaku, kidi vo nza ya kukembesa mu ndungunu ya nene yi una vana kwa kanda dia Kongo, kadi bavaikila ba porte, beti vutukisa ba fenêtre. Ngimbidi mia sina, yimbila nkunga yaya Vita Kudia. Yesu, Yesu, tala mavanga ma bampelo, bayoka yaya Vita Kimpa Kudia. 500 bamene kututana. 500 batulundidi mu kinkole. Nge ntangu tata dia longo, kinkole kia kanda dia Kongo dia Ntotila kina tatamana. Tata dia longo, songa lendo kiaku, yo mu tandu kiaki ka kina ti masa, muntu muntu kena kayadila ku ntoto mia bakulu bandi. Ingeta, ingeta, tata si kalungisa nsilulu zandi. Ye kanda dia Kongo si diatelumuswa ye vutulwa va kiandu kia nzitusu mu ntoto mia bakulu bandi. Tondele, tondele. Sina, yaya Vita Kudia. Kanda dia Kongo dikotele mu mpasi, batelemese ntumwa, ntumwa mwene mpasi, mpasi mu sala kisalu, mpasi mu vingwa, mpasi mu zomwa, bwabu ntumwa babongele, babufidi fuku dia mvimba, bayokele ku tiya, Bayongele ku tiya, yaya Vita Kimpa wele. Ndimini ma nkembo, mpasi za ntuma luzeyi zo. Tata na nlongo. 500 za mivuzi meni vioka. Menga ma bandombe metatamana diadia. Bumputu bweti saka. Kinkole kitatamana. Tenga ntangu, tenga ntangu, tata, tenga ntangu, na lungisa nsilu zaku mu kanda dia Kongo. Dimba Afrika dieti dila. Tata, Dimba Afrika dieti nyonga. Taleti ba menga meti tata mu Afrika. Nani weti mo tengula? Taleti bimbevo bimaneti mu Afrika, mu fukisa nganda ndombe. Tenga ntangu, tata. Una zenga nkanu. Kidi vo muntu muntu kenda kayadila ku ntoto mia bakulu bandi. Bana ba zulu bayimbila nkunga, menga ma Afrika meti dada. Menga ma Afrika meti dada. Afrika. Menga ma Afrika meti dada. Afrika. Menga meti dada. Afrika. Menga meti dada. Afrika. Tombokele mu ntemo. Zilweke mu mazulu 7. Maniongo ma Mbanza Kongo malweke mu simu Kongo. Kwa bakulu, kwa bisingi bia nsi, kwa Ne Mwanda Kongo, kwa Tata Nzambi. Dimba kilu kia Mbanza Kongo. Nge mama Ngongo, nge mama Nzinga, nge mama Diza, nge mama Ngunu, nge mama Kimba, nge mwela Kongo, nge simbi kieto, wiza watuka lukusu lwa Kongo dia mpa. Nge Mfumu Nsaku, nge Mfumu Mpanzu, nge Mfumu Nzinga. Zutula nkembo wa Kongo dia Ntotela, Mambata Mwangu wa Longo. Nge ngo zeto, nge buku kieto, nge simbi kieto, simbi kia Kongo. Dimba kilu kieto tata, Ne Mwanda Mpungu, Ne Mwanda Kongo, Ne Mwanda Mbumba. Tata Nzambi a Mpungu, sikamisa ntima mia Bakongo, Bakongo bena ku Kongo dia Mbamba, Kongo dia Lemba, ye ku Kongo dia Luangu. Yo nzika ntoto mia Bakongo. Tuna mio ku nsi a luyalu lumosi, ku nsi a lukumu lumosi, ku nsi a maveve ma ntindu mosi. Kidi vo Kongo diavutuka kituka Kongo. Mbanza Kongo, Mbanza Kongo, Mbanza Kongo dia Ntotila. Wakambila Tata Nzambi a Mpungu, Kongo dia wonso, yonso ka. Mvita Kiese Mayangi, Tembo kia Tiya, kulumuna weto mvulusi. Mbuta Makambila katwasa e kabu diandi. Lombeno, bakulumuna Tembo kia Tiya mu ntoto mia kanda dia Kongo, i vo nsilu zeto zafika lungana, kadi mu tandu kiaki kia kina kimasa keti ya.